ชิญท่านด็อกเตอร์สมศักดิ์ ขวัญเมือง นายกเทศมนตรีนครร่องน้อย ท่านที่สาม จุดเทียนจุดเทศบาลนครร่องน้อย จุดเทียนจุดธูปที่หน้าเครื่องตั้งศพครับ ต้องทำไม่ได้หลายๆ อย่าง อย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องได้หลายๆ อย่างนะ ท่านประธานทุกท่านนะครับ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Sādhu mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Namo. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha santīdha sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katamanaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā saññākhandho saṅkhāra katamo rūpakhandho. Yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakhandho. Saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena sampayuttaṃ vippayuttena sampayuttaṃ asaṅgahitaṃ ca paññattiyo khandhapaññatti āyatanapaññatti dhātupaññatti saccapaññatti indriyapaññatti puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto kuppadhammo akuppadhammo bhabbāgamano abhabbāgamano niyato aniyato paṭipannako phaleṭṭhito arahā arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti? Āmantā. Yo saccikaṭṭho paramattho tato so puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati saccikaṭṭho paramattho tato so puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā sabbe pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo ārammaṇapaccayo aññamaññapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo. ร่วมเป็นเจ้าภาพกับรัฐสวัสดิการ ให้กับลูกของคุณแม่ฟ้า แสงรักษานะครับ ก็ขอขอบคุณท่าน ดร. สมศักดิ์ ขวัญเมือง นายกเทศมนตรีนครร่องน้อย และสมาชิกสภาเทศบาลนครร่องน้อยทุกๆ ท่านครับ ขอเรียนเชิญสี่ท่านเพื่อถวายจตุปัจจัย และทอดผ้าบังสุกุล ท่านแรกขอเรียนเชิญท่าน สจ. วสันต์ ขวัญเมือง ท่านที่สอง ขอเรียนเชิญท่าน สท. สรัญ ขวัญเมือง ท่านที่สาม ขอเรียนเชิญท่าน สท. ธีรวัฒน์ พึ่งประชา ท่านที่สี่ ขอเรียนเชิญท่าน สท. สิทธิโชค มีเจริญ ขอเรียนเชิญสี่ท่านด้วยความเคารพครับ เมื่อพร้อมแล้วหยิบพานถวายพระเจ้าครับ ยกผ้าขึ้นจบนะครับ แล้ววางบนสายโยงนะครับ เชิญครับ วางสายโยงนะครับ แล้วทุกท่านพนมมือขึ้นไว้นะครับ Uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. ขอเรียนเชิญนะครับ เพื่อ Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ Yantho panādo yathā, jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādana dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā sāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ bhavantu te. ก็ขอเชิญท่านกราบไหว้พร้อมกันนะครับ Sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ก็สำหรับเรียนวันนี้ บุตรธิดาเขยสะใภ้และหลานของคุณแม่พระแสงรักษาผู้วายชน ขอกราบขอบคุณพระพิธีธรรมของคุณพราหมณ์ทั้งสี่รูปด้วยความเคารพ และก็ขอขอบคุณครับท่าน ดร. สมศักดิ์ ขวัญเมือง นายกเทศมนตรีนครร่องน้อย และ สจ. วสันต์ ขวัญเมือง และสมาชิกสภาเทศบาลนครร่องน้อยทุกๆ ท่าน ที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพสำหรับในคืนวันนี้ แล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ก็ยังเหลืออีกสองคืนนะครับ ในการสวดพระอภิธรรมนะครับ คืนวันศุกร์ ครับ เชิญวันเสาร์ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา